Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê rûmetgiranî. Dersa ma no hewte devam kena. Yewna panc çekuyê ma estê, ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Didansaz, dentist. Daristan, forest. Lingi yan ningi, foot. Rayîr, way or road. Heywan, animal. Nika ma nê panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne didansaz. Ma nîyadê. Kênaya emika mi didansaz a. Îngilizkî. My aunt's daughter is a dentist. Çekuya ma ya dideyine daristan. Ma nîyadê. Daristanê Amazonî Brezîlya de yo. Îngilizkî. The Amazon forest is in Brazil. Çekuya ma ya hîrêyine lingi yan ningi. Ma nîyadê. Linga, ninga Mizgîne dirbetin a. Îngilizkî. Mizgîn's foot is injured. Çekuya ma ya çarîne rayîr. Ma nîyadê. Ganî merdim yan rayîrêk bivîno yan zî rayîrêk awan bikero. Îngilizkî. One must either find a way or build a way. Çekuya ma ya peyêne heywan. Ma nîyadê. Birayê mi kitabanê derheqê heywanan ra hes keno. Îngilizkî. My brother likes books about animals. Temaşevanê ma yê erjayê, dersa ma no hewte qedîyay. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.